Góðan daginn og velkomin. Við erum bara á stað með enn einn Guðs orða þáttinn okkar og höldum ótrauð áfram við það verk sem að Drottinn hefur treyst okkur fyrir og ef hann treystir mér eða þér fyrir þá ættum við nú að treysta okkur sjálfum til að gera þetta og látum ekki eitthvað annað draga úr okkur því að Drottinn fyrir ekki manngreinar áleitt og hann valdi mig og hann valdi þig og gerir okkur því hæfa til þessa verks og hins og þannig að við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur af því. Við mennirnir erum svolítið svona mislukkaðir og stórkostlegir séum að við erum það til að flokka menn og við þekkjum þetta mjög vel að flokkunaröðin er alveg á fullu í gangi og við líka flokkum guðsmenn og setjum þá á stalla. Guð er einn og hann lítur á mannin sem að auðvitað sína sköpun og hann segir sjálfur ekki sjá eftir neinu en hann segir líka ýmislegt mann eins og mig og á þá við alla flóruna. Þannig að okkur hefur verið að setja menn á einhverja stalla þegar Guð er með bara segir sannleikann þessa sköpun sína. Já, við skiljum ekki alltaf afstöðu fólks til máls vegna þess að það er ekkert allir endilega að leita þess sem að Guð er að segja. Það er svolítið galli og þetta er eitt af því sem þarf alltaf að vera að brýna fyrir mér, já, og okkur mönnum að fara ekki með sjálfa sig í þessa átt. Ef einn getur gert þetta og einn gerir það, segjum það og við veitum að þetta er þannig, þá get ég líka gert það. Ég get líka valið að gera það ekki. Og það er eitt af því sem trúin vill kenna manni, það er ekki að fara í þessa göggunaröð og þetta verður alltaf miklu einfaldara og skiljanlegra af því að við erum vel að okkur í orði Guðs. Það er lykillinn að þessu öllu saman. Og Drottinn bara valdi þennan, hann valdi hinn. Oft eru þetta menn og konur sem kannski voru ekkert mjög hátt skrifaðir í heiminum og hann setur þetta fólk fram vegna þess að hann lítilsvirðir engan og hann væri alveg vís með að taka á því ef ég og þú erum að lítilsvirða fólk sem leið þá er sköpun hans og hver dirfist að gera það í sjálfu sér. Enginn sem í raun og veru elskar lifandi Guð og áttar sig á því í hvernig öllu þessu liggur að hann gerir það ekki. En vegna þess að við svo mörg erum ekki þar og þeir tímar eru uppi núna að Guðsvitundin er hérna svona á undanhaldi en ég segi nú það að þeir sem hafa þessa Guðsvitund og eru trúarfólk að þeir aftur á móti styrkjast og taka miklu ákveðnari afstöðu með til að mynda líð Guðs og hver er líður Guðs. Fyrst og fremst eru það Ísraelsmenn og svo náttúrulega bara þetta trúaða fólk sem við erum, já sem við erum ég og þú. Við erum þetta Guðs fólk en við erum náttúrulega bara áfram menn og við erum áfram þetta veiklunda fólk sem gerum alls konar axarsköpt, það er ekki spurning um það. En við höfum það fram yfir vantrúna að við eigum orð Guðs. Og svo er það spurningin, vil ég nota orð Guðs eða vil ég ekki nota orð Guðs? Og ég segi, jú, ég ætla að nota Guðs orð. Og hef verið að gera það í þessa áratugi sem ég hef búin að ganga með Guði. Og ég hef nú vaxið í því frekar en veiklast. Að ég sé og finna að Guðs orð gerir manni gott, það kennir manni vissa lífsspeki sem maður þarf á að halda. Og maður reynir auðvitað, eins og flestir kannski gera, að vera ekki í einhverju goggunaröð með fólk.
Heimurinn alveg full í þessu. Hann að hampa hetjunni út um allt. Svo allt í henni þessi hetja, stóri miklu maður, fallinn að stalli sínum. Þetta sagan, af hverju? Vegna þess að maðurinn bara eins og hann já, veiklundaður. Og þar erum við allir á sama bát og þar róum við allir á sama bát. Nema að Drottinn með okkur í sínum bát. Og það munurinn á þessu, að Drottinn með okkur í sínum bát. Og hann að kenna okkur þá lexíu sem við getum numið upp úr orði Guðs Biblíunni, Nýja testamentinu nú eða Gamla testamentinu. Og þarna skilur á milli. Það ekkert annað sem skilur á milli. Nema að þú þekki Guð, þú ferð að horfa til hans og þú ferð að missa flugið vonandi í þessari goggunaröð sem að kannski þú hefur verið haldinn og ferð að líta á fólk eins og jafningja þína, já, jafningja þína því að fólk jafningi þín, það nú bara þannig. Og þá sérðu bara beina línu og enginn hafinn yfir annan. Þetta það sem að Kristur vill gera og hann hefur mörg orð þetta. Hann segir til að mynda í frið hvorn við annan. Þannig við sjáum að til að þessi friður verði að þá getum við ekkert verið að líta upp til eins og niður og annan segjum í samfélaginu. Það gengur aldrei. Þannig það ýmislegt sem við þurfum að velta fyrir okkur og skoða og skilja betur. En þetta gerist ekki ef við förum aldrei út í þessa vinnu að reyna í það minnsta að fara þennan veg. Og núna erum við á stað sem að hvetur okkur að orði Guðs, sem að talar þessa þætti og ég segi, og þú líklega tekur undir það með mér, að þetta mikilvægt að ígrunda þessi mál. Því heimurinn, hann fallinn. Það ekkert gott í heiminum og það sjáum við bara hversu við lítum. Það öfund. Öfund í ranni Guðs. Það ekki öfund í ranni Guðs þar sem að trúin virkilega virkar og spila sitt spil fram. Það öfund í ranni Guðs vegna þess að það fólk, já, bara breyst. Stundum finnst því sjálf ekki vera hampað nægjanlega. Og af hverju því ekki hampað nægjanlega? Það geta verið svo margar ástæður fyrir því að fólk ekki hampað nægjanlega eins og það vildi sjálf. Því búið að taka verkefni, segjum það í kirkjunni, sem það þiggur, en ekkert að sinna. Það allt of mikið það að menn taka sér verkefni og ekkert að sinna nema þetta dittur og dantinn og þegar það hefur tíma til og hvenær hefur það tíma til, líklega aldrei. Þannig að menn sem taka sér verkefni í kirkjunni þeir verða að gera svo vel að gera þetta, taka þetta að sér, ekki vegna þess sem bað, heldur vegna þess að þetta fólk það elskar Jesú. Og elskar til Jesú gerir að verkum að þú heldur áfram við þetta verk þess að áratugum seinna. Þannig við sjáum að trúa fólk sem elskar Jesú, já, virkilega elskar Jesú, og það gerum við öll. Við þurfum líka að vera þetta trúfasta fólk og við getum lært trúfestina. Trúin, hún kennir okkur trúfesti, hún kennir okkur allt lífi og mikilvægi trúfestir. Trúfestin gerir að verkum að núna þið treyst. Að því þú sýnir að þér þá breytni að þú traustins verður. Og hver hann þessi maður? Þú, ef þú vilt það. Ég, ef ég vill það. Þetta nú ekki flóknar heldur en það. Og við sem einstaklingar erum fólki sem þurfum að taka okkur taki. Þannig að við erum ekki lengur með þennan á lofti að benda á þennan og þennan. Við bendum bara þá á sjálfum okkur og segjum, ég þarf að taka mig taki. Og ég tekið við taki og staðið tröstum fótum í því sem ég hef verið að gera. Ég svo sem ekki að hæla mig neitt af því,
Sjálfur ég allavega sáttur við þessa stöðu, því að þetta mikil breyting frá því sem var þegar maður var þessi kæruleysi maður. Ég það ekki lengur. Þannig þú sér, þú getur alveg lært góða siði, en viltu læra góða siði? Já, þú vilt alveg örugglega svona bak við þetta allt. En hefur verið að ástunda það og hefur verið að taka þú að þér og gera þínum? Já, ég veit ekkert það. En ég veit alveg að þú vilt það. Þess vegna erum við að benda á trúna. Hún ekki bara eitthvað sem að einhver manneskja sem datt á hausinn og ruglast í kolli. Hún bara lífið sjálf. Og þú ert með Krist fyrir fram að þig, þú ert með Krist í hjartanu þínu gegnum heila anda og þú ert með orðið hans sem þú fer að elska og þar ertu að læra alla þessa leksíu sem þú þarft að læra til að búa þér til gott líf. Líf Kristins manns ekki líf einhvers einyrkja sem að bara horfir á biblíuna og krossin. Þetta bara venjulegt fólk sem að gerir venjuleg störf en á þetta umfram að það þjónar Jesú. Það stundar sitt samfélag. Það þykir vænt kirkjuna sína og jafnvel talar hana í annara votta viðurvist. Og þetta náttúrulega vekur upp skrítin svip á þeim í kringu. Því að kirkjan og þetta andlega, það truflar starfsemi heimsins í þér. En hún nú til þess að trufla starfsemi heimsins í þér, því að Drottinn vill koma sér fyrir og ýta þessum heimi út úr hjartanu. Og þegar Drottinn búinn að ýta þessum heimi út, þá alveg ljóst að trúin komin inn og hún breytir öllu. Bæði elskar það að hafa fengið þetta því að þetta partur af þeir sem fór við skilningstréð góðs og ills og þess vegna þetta tómarúm í manni. Og hann reynir að fylla þetta tómarúm með svo mörgu. Ekki bara eiturlyfið með áfengi eða kynlífið eða eitthvað slíku, það er svo margt sem hann með til þess að reyna að fylla þetta tóm. En þetta tóm verður aldrei fyllt nema með orðið Guðs. Og þú þarft trú til að fá orðið Guðs til þig. Trúin kemur fyrst, svo fyllistu á orðið Guðs og þá þessi fylling komin sem að, já, þú segir að ég elska að hafa þetta. Þetta ekkert flókið. Ég vil ekki skipta, ég get alveg sagt þér það. Mér alveg sama hvað menn segja þetta, en ég vil ekki skipta. Ekki fyrir nokkurn pening, já, pening. Ég get nú sagt þér það að síðan ég komst til trúar. Þá hefur mér aldrei skort peninga þannig séð. Ég á ekkert mikið að þeim og pæla ekkert mikið í þeim, en ég á alveg nóg af peningum. Og í raun og veru geti fengið mér allt sem ég vill. Og ég á það sem ég vill, og ef ég vill eitthvað meira, þá veit ég að Drottinn myndi gefa mér það. Látum mig hafa það. Og ef ég þyrfti fyrir því svo þá myndi ég einhvern veginn koma því í kring að þeir kæmu. Þeir vaxa ekki á trjánu hjá trúuðu manni fyrir einhvern annari mannesku. En að því að Drottinn kom inn, þá kemur hann líka með alla visku sem þarf. Eitt af þessari visku þolinmæði sem við fæst áttum. En eigum til aðeins meira núna og viljum vaxa í henni og í þolinmæðinni þá til að mynda ferð þú að spara og að safnast svona í rólegheitunum inn á reikningin sem þú ætlar að spara. Og svo allt í einu ertu komið með nóg fyrir því sem þú vildir kaupa og þú tekur út andvirðið þitt og staðgreiðir hlutinn og ert aldrei í neinum vandræðum. Þú lagðir inn á þennan reikning, sérreikningur, á bókinni þinni, já, í bankanum þínum og þú hélst áfram bara að lifa þínu lífi og gera þetta venjulega og kaupa þetta venjulega og það mjallaðist inn á þennan reikning, þangað til komið var nóg til þess að þú geti keypt þetta stykki sem þið langaði svo í og þú ferð að kaupir það og það hreyfir ekki við neinu hjá þér. Og þú, ef þú vilt, getur haldið áfram að spara þó að upphæðin sé farin sem að þú varst búin að spara og hún orðið nógu mikil til þess að geta gert þetta. Þannig vinnum við þetta. Við spörum, en það kemur ekkert niður á svona þessu daglega lífi því að við erum skynsamt fólk, höfum lært leksíun okkar og tökum of mikið þaðan
til þess að við séum í vandræðum með að brauðfæða okkur, það er náttúrulega heimska. Þetta er eitt af því sem við lærum sem kristið fólk, og þetta er eitt af því góða við það að vera kristinn maður. Þetta segi ég að er lífið. Hvað er lífið fyrir þér? Hefur nokkuð tíma velt því fyrir þér? Er það sem þú ert í? Og hvers slags líf er það? Reið manneskja, bitur manneskja sem á hverjum degi verður fyrir svo miklu vonbrigðum. Sumir eru þar. Þetta er kannski lífið sem að þetta fólk þekkir. Ég segi þetta er ekkert líf, bara ekki nei. Það er miklu bretara í boði. Ég er þetta með húfu með krossi á. Krossin er svarið fyrir þig. Hann var svarið fyrir mig. Og þar dó maður sem að reis upp frá dauðum og hann er frelsarinn minn í dag. Og sem gefur mér aðgengi að heiminum, að ríki Guðs, og hjálpa mér í heiminum því að ég er þar ennþá, við að lifa því lífi sem að kristinn maður í heiminum lifir. Við segjum þetta er miklu betra. Þess vegna ræktar maður þetta samfélag á hverjum degi, vegna þess að þetta gerir manni best. Þú ert líklega andverðarar skoðunar við þetta, þar að segja, ef þú átt ekki þetta sama og ég. En sértu á samastöðu ég í þessu, þá ertu líklega 110% sammála. Já, mögulega, já, ég segi nú bara að þú ert mér sammála þarna. Af hverju ertu mér sammála þarna? Vegna þess að þú ert að reyna þetta sjálfur og sjálf. Þetta er nú ekki flóknara en svo. Af hverju? Af því við erum á sama bát. Við tölum sama tungumál. Við erum að lesa sama orð. Við erum að hlusta á þekkar kennslur í kirkjunni. Og við förum á auka stundir í kirkjunni fyrir utan þessa venjulegu samkomutíma og þar fáum við uppbyggingu í orði Guðs. Og þar tjáum við okkur í reynslu okkar af Guði og svo framvegis og við sjáum að við erum öll að upplifa eitthvað spesial, eitthvað sérstakt sem að hentar okkur prívat. Undir þetta tökum við. Að við þekkjum þetta, að þetta er prívat Guð sem við eigum. Hentar mér og mínum aðstæðum mjög vel. Þú getur verið undir þessu og ert undir þessu, ég veit það, svo fremur sem þú lifir með Guði, ert með Guði, keppir eftir því að þekkja og þú þekkir hann betur eftir því sem þú fræðist meir hann í orði Guðs og þú fer að tala við hann í hjartaðinu, þá þekkist þið mjög vel. Drottinn, þú manst eftir því þegar að Drottinn segir við eitthvað þarna, ég þekkti þér aldrei. Og það er alveg ljóst að þessi manneskja gekk með honum, starfaði með honum og fór í ferðirnar sem að jafnvel Kristur bauða yrði farnar í, en hann átti aldrei þetta í prívat samfélagi við þig vegna þess að þú gafst honum engan tíma. Vildi svo sem, en þú gafst honum aldrei neitt tíma. Og hann segir við þig og mig og okkur, ég þekkti þér aldrei. Þetta er mikill áfellisdómur fyrir mína trú og þína trú sé þetta staða. Og þess vegna erum við að tala þetta til þess að þetta sé ekki staðan, hvorki hjá mér eða þér. Því að einn getur breytt þessu og farið að taka til sín orðið eins og að leggur sig og ekkert neitt að vingsa þar úr, þá eru þessi verk í lagi og þú talaði við Jesú. Já, þú talaði við hann með orðum þínu og þú talaði við hann með hugsunum þínu og þú heyrir hann jafnvel svara í hjartaðinu. Þú talar og jafnvel spyrð og kemur svar og þú skynjar þetta svar innan frá hjá þér sjálfum því að það er Kristur fyrir sinni heilaga anda. En ef þú gerir ekkert af þessu, þá er það vegna þess að þú ert of upptekinn við það sem þú ert að sinna í heiminum. En ég segi við þig, og þú veist það náttúrulega jafnvel og ég, að heimurinn er dæmdur til að farast. Heimurinn, eins og hann leggur sig. En Drottinn gaf þér eilíft líf með sér.
Og þetta eilífa líf er raunverulega að byrja hér og nú, þú ert í því og samkvæmt orðið Guðs, þá ferðu þangað sem hann eftir daga þína á jörðinni. Þannig þetta byrjað. Þess vegna þurfum við að hvetja hvort annað til þess að rækta þetta samfélag til að vöxturinn sé þá svona á einhverjum ásættanlegum hraða og eðlilegum hraða. Þetta tekur allt sinn tíma. Ég get sagt þér það, og ég þarf svo sem ekkert að útskýra það neitt mikið, að ég frelsaðist 1989 og hef svo sem oft talað um það. Ég var á sama stað og ég var fyrstu dagana eftir 1989 í október þegar ég frelsaði. Hver væri þá staðan minn í dag? Ég myndi ekki vita neitt Jesú. Ekki neitt. Af hverju? Því ég hefði þó ekkert verið að sinna verkefnum mínu. Og þá ég líklega maðurinn sem að segðu hugsanlega mögulega, ég þekkti þér aldrei. Þetta ekki það sem við viljum fá. Og þetta eitt af því sem við þurfum að tala og hvetja menn til þess að stunda og hætta þessari vitleysu. Eins og hverju? Að vera eltastuðinnan heim. Taka þátt í verkum heimsins. Eta, leika og lifa, eins og sagt leika og lifa, svo Guð bara, hann eitthvað langt í burtu, við aldrei með því. Samt áttu til trú. Ég veit alveg hvað trú hún mjög öflug í þér. Já, hún alltaf að láta á sig kræla. En þú tekur ákvörðun það, hvort þú viljir sinninni ekki. Og þannig verður þetta alltaf. Þetta vald verður aldrei frá þér tekið. Og það eitt af hlutverkum okkar sem trúum, að við hvetjum hverja aðra, við skipum engu neitt, en það höfum við ekkert leyfi til þess. Við hvetjum hverja aðra til þess að vera þetta trúað fólk fyrir okkur sjálf. Og að því við erum með að trúað fólk fyrir þetta okkur sjálf, þá erum við líka fyrir aðra. Sem það liggur bara í hlutarins eðli að trúin virkar þannig, hún kærleikur og þú ferð að sinna öðru líka. Þú sinnir auðvitað sjálfum þér. Það rangt að sinna ekki sjálfum sér. Það engin trú, það í raun og veru vantrú ef þú sinnir ekki sjálfum þér. Þú þarft að koma fyrst til þess að þú getir sinnt öðru. Og þú kemur fyrst. Nú á ég við það að þú byggir þig upp í trúnni og í trúnni ferð að gera þau verk sem Drottinn hefur boðið og þú veist hver eru. En ertu að vinna þau? Já, þú verður að svara því. Og það bara stund fyrir suma komin að fara að spyrja sjálfa sig að þessari spurningu. Sumir eru dottnir niður í reiði, grind og heift og hatur, hatur, beinlínir. Ég get alveg sagt að lofa því að trúin nú ekki það fyrsta sem þessir menn grípa til. Kannski gerðu það einu sinni. En það var einu sinni. Hvað í dag? Þetta, heift og hatur. Hefnigirni og lygar upp á saklaust fólk, jafnvel. Þetta engin stað að vera í. Og ég þakka Guði fyrir það að ég ekki þar. Ég hef aldrei verið þar og ætla ekki að koma mér þangað. Ég get ekkert bannað að gera það sem þú vilt. Þú gerir bara það sem þú vilt, alveg eins og ég gerir það sem ég vil og ég vil þjóna Jesú. Og gera þetta verk sem hann kallaði mig til að gera. Eftir, og annan áratug, þá maður ennþá í þessu. Af hverju? Það ekkert neitt annað að ræða. Köllun mín hefur ekkert breyst. Og ég hef oft talað það og ég alltaf að sannfærast betur það að Drottinn tjaldar ekki með nokkurn mann til einna nætur. Hafa hann gefið honum skipun, þá bara varir hún svo lengi sem hann lifir. Og hvar í lífskeðjun ertu eða lífsferlinu þínu ertu, það veistu náttúrulega ekki trekan en ég. En þú getur alveg reiknað með því að lifa áratugi viðbót. Sért á þeim aldrei, þú tala nú ekki það, þú ert ung manneskja. Þá reiknar með að lifa áratugi viðbót og Drottinn kallaði þig. Það löng leið framundan í þessari köllun, allan sinninni. Þú segir já. Þá skaltu líka biðja Guð að gefa þér úttal, þegar nú talar reynslu. Þú ert kannski nýstiginn inn og byrjaður og allur í eldi, en ég lofa þér því að það kemur að því að eldurinn dvínar og þú ferð að efast þetta allt.
Reynslan þarf nefnilega líka að fá að tala og tjá sig. Reynslan í Guði. Reynsla heimsins, við höfum ekkert við hana að gera. Hún bara dregur úr þér. Það nú bara því miður þannig með hennan heim, hann dregur alltaf úr trúuðu fólki. En við erum ekkert það. En við getum alveg verið þar ef við viljum. Það ekkert hægt að banna okkur það. Þess vegna þurfum við að vaxa það mikið í trúnni að við sjáum þetta sem hégóma að vera eitthvað að eldast við þennan heim. Þennan fallna heim. Þennan heim sem að hverfur einn daginn. Ég vil vera í þessu nýja, því að mér er boðið að vera í þessu nýja. Það er ekki komið enn, nema því leyti til að Kristur er búinn að frelsa mig. Það er þetta nýja fyrir mig. Og það verks allt saman gerðist á krossinum. Þannig að krossin verður áfram tákn fyrir okkur þetta kristna fólk. Og líka þess vegna elskum við Ísrael, vegna Jesús, sem gaf okkur frelsi. Þetta verður aldrei frá honum tekið. Það var Jesús sem gaf mér frelsi. Og við veitum að Jesús fæddist í Ísrael. Það er líklega ekki til sú manneskja sem hefur ekki ykkur að skoðanir á Ísrael þessa dagana. En það breytir ekki hinu sannleikunum að Jesús fæddist þar. Hann ólst þar upp, hann dóðar í Ísrael. Eftir dauða sinn steig hann upp til himins og reis hann upp frá dauðum. Steig til himins og stofnaði þaðan kirkjuna. Söfnuðin okkar sem við elskum og virðum. En ennum stundum að sækja og stundum ekki. Þið sjáu að það þarf margt að breytast í okkar hugsun. Því að þetta á ekkert að vera svona. Við höfum bara að koma að því að við völdum að fara inn í söfnið, þá skulum við bara koma. Þegar eitthvað erum að vera það. Punktur og eftir. Við nennum ekki núna, akkur nennum við ekki núna. Þessi veikleiki minn kæri og kæra sem segir þetta við þig, þú hefur ekki tíma til þess að gera þetta núna. Það er alltaf að sleppa einu sinni. Já, það er alltaf að sleppa einu sinni. En það er aftur á móti gallin við þetta einu sinni, að þá ertu búin að opna leið á freistingu sem þú lést undan með þetta er alltaf í lagi einu sinni. Þá eru léttara fyrir þig að fara næst þegar þetta sama freisting kemur. Og ef þú uggir ekki að þér og þú stoppar þetta ekki, þá verður þetta bara þér tamara og þú tættir að sjást í söfniðinu. Það er staða sem þú vilt ekki vera í dag, því þú ert ötul í söfniðinum og alveg svoleiðis fljúgandi verk þar. En þetta geti allt breyst. En það breytist ekki, þetta styrkist og eflist, ef þú vilt að það styrkist og eflist. Þú ert með þetta allt í þinni eigin hendi. Og það er eitt af því sem að trúin, þess að daglega trú okkar, vil byggja undir, þar þú gerir þessi verk. Og vitir hvaða afleiðingar ein lítil freisting segja að þú ert nú geta verið í þessu alltaf. Jú, þú ert að vera í þessu alltaf. Ég man alltaf eftir því, þá var ég nú ekki gamall í trúnni, var nú nýbyrjaður í trúnni og þá var ég innan fólk og svona eldra fólk og það var einn kona, fullorðin kona sem sagði, maður þarf nú ekki alltaf að vera í þessu orði. Ég var svo hneykslaður maður, hvað meinar manneskja? Meira þess að þarna, ég og enn blautur og baku skildi þetta, jú þetta er bara víst það sem við þurfum að gera, alltaf. Og ég hef heldur betur styrkst í þessari afstöðu. Og ég veit að þetta er svona, þú eru alltaf að vera í þessu. Þegar ein lítil freisting, hún kallar á aðra. Og það verður auðveldara fyrir þig að gera þessa freistingu. En þú varst að ströggla svolítið við fyrstu freistinguna, því að þú vildi nú standa þig í stykkinu, en svo lést undan og gerði það. Og þá skarð fyrir skildi í þetta skipti þar sem þú áttir að vera þegar þig vantaði. Það er nú líka hægt að hugsa þetta svona. Þess að vorum að tala um áðan, svo gerist þetta aftur af því að þú opnaðir þessa leið. Þú opnaðir hana sjálfur og sjálf, minn kæri og kæra. Þannig að þú kennir ekki öðrum um það. Og þannig er þetta alltaf. Það brannbolti sem kom
og brothljóðin, háu og miklu, þú opnaði leið á þar, á þetta allt saman, hvenær? Líklega manstu það ekki. Það getur hafa gert fyrir margt löngu. Þess að þú sér að dagurinn í dag er mjög mikilvæg til þess að undirbyggja þetta allt og hafa bara Guð í fyrsta sæti og standa við það. Þá kemur ekkert svona. Akkur haldið við eigum trú. Við eigum hana vegna til að mynda þessa. Og þú veist alveg jafnvel og ég, og þetta er veruleiki. Allt of margra sem hrynja á veginum, kannski detti ekki út úr trúnni, hrynja á veginum og gera sjálfa sig óverka í söfnuðunum á þess að nokkur hafi boðið eða beðið Þetta er allt saman eigin ákvarðanir okkar sem byrjuði einhvers staðar vegna þess að við létum undan fristingunni að við þurfum ekki að vera að það núna. Tökum við bara tvöfalt næst og svo kemur við næst og þá er ekki tekið tvöfalt af neinu. Svo fer alltaf að líða lengra á milli þess að þú gerir þetta og svo ertu bara hættur og það er alltaf auður stóll þess að þú sast svo eljum mikil manneskja, svoleiðis í eldi. Eldinu sloknaði. Aftur, þú bara ábyrgð á þínum eldi. Hann þarf ekki að slokna. Já, hann var alltaf svo leiðilegur hérna þessu og hinn, já, hann kannski var leiðilegur þessu og hinn. Það er engin afsökun hvorki fyrir mig eða þig að láta það bitna á trúnni. Ekki trúin leiðileg. Ég elska mína trú, ég veit að þú gerir sama með þína trú. Þannig að hún er allavega ekki leiðileg. Og þú getur bara leitt henni þá bara að drífa þig áfram. Þó einhver í kring sé leiðilegu. Stundum ertu sjálfur og sjálf hundleiðilega. Það nennir enginn að tala við þig. Við lífum þetta allt af. Þetta er bara að vera innan manna fólk. Og þetta er eitt af því sem við lærum. Drottinn gefur okkur mjög gott meðalinn í þetta. Hann segir elskið hverjir aðra. Sjáu ekki að við erum án afsökunar ef við erum ekki að gera vilja Guðs og láta einhverja aðrar ástæður verða þessu valdandi að við gerum þetta og hitt. Þú eru bara hörnir. Það þarf enginn að fara. Og það er líka ákvörðun bara mín að þín að fara eða vera. Og ég segi ég ætla að vera. Af hverju? Af því ég elska Jesú. Og ég er fyrir margt löngu og ég þakka Guði fyrir það. Hættur að horfa á þetta. Ég horfi bara á Jesú. Hvað segir hann? Já, hann segir mér að gera það sem ég er að gera. Það er nú bara málið. Þess vegna heldur þetta allt áfram. Hvað með þín verk? Sem að þú jafnveg byrjaðir á, eða ert með í huganum og byrjar aldrei á. Hvað með þau? Ætlar að láta þau verða núna að veruleika, ætlar bara að halda áfram að fara að pæla í að fara að gera þetta. Það er mikill munur á því að pæla í að fara að gera þetta eða gera þetta. Það er alveg heiminn að hafa þar milli. Við þurfum að staðsetja okkur. Rétt. Hvar erum við staðsett? Við erum ennþá að pæla í einhverju sem við vitum að við eigum að gera, en það er aldrei réttu tími til þess. En ég segi tíminn er núna. Byrjaðu bara núna. Og ef þetta færa fórnir til þess að byrja núna, þá skal bara færa það. Drottinn mun blessa það allt saman. Sé hann með í verkinu. Hann hefur blessað þetta hjá mér. Og ég gekk út af vinnumarkaðanum 1999 og fór inn í kirkjuna. Eða 2000, ég man ekki hvort að það var eitthvað á því róli. Ég er ennþá þar. Kom bara inn í hófisuna inn í kirkjunni, ég vissi ekki hvað þetta var. Og ég er ennþá þar inni. Og alveg þokkalega til vara að gæði verið. Akkurri, Drottinn sér fyrir öll. Hann er ekkert feik. Hann er engin blekking, hann er alvöru Guð. Og þetta er það sem ég segi hann. Og ég stend við þetta, því þetta er minn raunveruleiki. Og ég segi hiklaust, hlýddu Guði. Hlýddu vilja Guðs, Drottinsins, sem þú elskar, ég veit það. Og þú ert alltaf að ströggla við þetta því þú nennir aldrei að byrja. Treysti þér ekki í það og svo framvís, en samfærður það að þetta er köllun frá Guði. Köllinu frá Guði, akkur leifur ekki henni bara íta þér inn í þetta og svo byrjar þau. Þú hefur ekki lengt. Jú, þú hefur þína trú, þú hefur þína hæfileika. Það er byrjunin sem þú kemur með.
Og svo sér drottinn að þú ætlar að fara að gera eitthvað þannig, þá byrjar hann að koma til þín með til þín það sem þú þarft. Þetta er mín saga. Þetta er saga okkar allra sem höfum farið þessa leið. Hann kemur með allt sem þarf. Og þú botnar ekkert í hvernig þú gast þetta allt saman. Þú þarft ekkert að skilja það. Þú þjónar bara Guði og þú þakkar honum fyrir þetta og þér hefur líka borið gæfu til þess að nota þetta sem hann færi þér fyrir hann. Þú voru aldrei nota þetta í neitt annað nema það í þjónustu við hann. Þannig þú varst ekkert að nota þessi tæki sem hann lét upp í hendurnar á þess að gera líka með þau eitthvað annað. Það hef ég aldrei gert. Vegna þess að þetta er merkt, eyrnamerkt Jesú og verkum hans. Þjónustun við hann. Það er alveg hægt að gera þetta líka. Og þetta gerir maður alveg sáttan og rólega og maður heldur áfram. Vegna þess að maður segir það er ekkert um neitt annað að ræða. Köllunni fer ekkert frá mér, ekkert heldur frá þér, þín köllun. Þess vegna þurfum við að hvetja hvort annað til að rækta köllunina. Og ég segi, ég er búinn að vera við þetta, yfir 30 ár og það er að vera ekki veikla sneið. Ég sé ekkert að ég sé að fara nýtt úr þessu. Og hvert á ég að fara? Hefur ekki drottinn orð eilífs lífs? Það sagði Pétur við Krist þegar hann spurði allir þér líka að fara. Þá yfirgáf hann alveg bara heill hera hólki. Hann sneri sér að þeim, allir þér líka að fara. Og hann er ekkert bannað um það að þeir vilja fara. Ég nenni ekki lengur, ég fara bara. Hann hefði leyft að fara. En hann þekkti sína menn og vildi þess að hann vissi að þetta myndi ekki svara svona. Og það breytti öllu fyrir þá. Þetta eru kallar fólk sem að gefa okkur kraftinn. Við sjáum hvernig þeir gerðu og við gerum eins. Þetta er fyrir þessu í orði Guðs. Og það er ekki staðlausu stafi og hafa aldrei verið. Þannig við sjáum við deyjum alveg fullt af hlutum og rísum upp í því sem Krist er og byrjum að starfa samkvæmt vilja Guðs. Og þetta varir og varir og varir. Svo lengi sem maður bara stendur í þessu sjálfur. Já, sjálfur, af hverju? Þetta er köllun mín að gera þetta, ekki köllun þín. Mín köllun er ekki þín köllun. Hún er mín og ég þarf að sinna henni. Og þetta eru skilaboð sem að Drottinn vill færa yfir til þín, sem hefur kannski sest á köllunina þína og kannski aldrei látið hann að virka almennilega. En ef hann getur gert þetta fyrir einn og þessi eini fengið allt í sig sem að þarf, þá gerir það líka við þig. Ég er ekkert á neinu sérplani á Drottni og ég er heldur ekkert að biðja neitt um það, en ég veit alveg hvernig hann er. Ég veit alveg hvernig hann starfar og ég veit alveg hvernig þetta virkar. Það virkar svona. Farðu af stað í því sem að Drottinn ætlaði þér og það fara að koma leiðir að því sem þú þarft að nota. Verkværi, tæki eða hvað sem það er. Þú munt fá þetta allt saman. Þannig þú hefur enga afsökun fyrir það að draga lappirnar lengur. Það er þetta sem við höfum að hvetja fólk til, bræður okkur og systur, það er að draga ekki lappirnar lengur. Þetta er bara að byrja, hefjast handa. Segir ekki Drottinn sjálfur, akrarnir eru hvítir til uppskeru, en verkamenn fáir til þess að heyrða uppskeruna í hlöðu. Byrjaðu. Og þú ert komin á akurinn. Þú byrjaðir að tína uppskeruna í hlöðu með því sem að Drottinn setti þig yfir. Og þetta er eitt af því sem hann setti mig yfir. Og þetta er bara akurinn, minn kæri. Og ef uppskeran er á leið í hlöðu. Og svo framvegis. Svona virkar þetta. En ef ég nenni þess ekki, ég er þreyttur og svaf illa í nótt og allt það maður. Ég get svo látið undan þessu. En ég vil það ekki. Að ég vil að þetta heyrist. Ekki vegna mín, heldur vegna þess að Drottinn hefur að segja. Ég hef jafn lítið að segja og þú í sjálfsveit. En í Drottni hef ég allt það að segja sem hann vil að ég segi, í Jesú nafni. Ef ég segi þetta gott og Konráð Rúnar Friðriksson þakka fyrir sig,
og heldur þessu góða verki Drottins áfram.